Đăm kơphê. Mă tem, tơ jĕ anai. Tơ jĕ, tơ jĕ anai. Hello, chào các bạn nha. Giờ này chủ nhật. Mă tem, với là mă khuy. Lâu lâu mà chơi ở nhà, chứ chưa có mất các bạn. Giờ này ngoài, mình không biết nói gì hơn. Cầu chào các bạn xem, like, ký kênh ủng hộ Jing Siu. Jing Siu không biết nói dân tộc. Mà biết tộc Mnar, tộc Jrai các bạn. Khổ lắm. Mình thường nói làm YouTube không khổ. Giờ là mình già rồi, mình làm YouTube cũng khổ lắm. Chào các bạn ủng hộ mình nha các bạn nhé. Để sao các bạn ủng hộ mình, giờ là các bạn, chào các bạn ủng hộ tiếp nhé. Ok, mình, Xin cảm ơn các bạn nha. Bạn hãy nhớ subscribe kênh nha. Ok. Giờ này nghe mình chủ nhật vui, mình hát vui thôi. Không hát không bằng mấy anh hát đâu. Chào các bạn xem như like ủng hộ Jing Siu nhé. Ok, hát bài đó. Nhé, Jing Siu hát nhé. Dưi net ôh dưi net, đơi dưi net kâo. Ê, phang tâo lơ ƀing kâo yun. Ơ, dưi net, dưi net. Ê, năm pơ rê ô yŏng. Ê, năm rê mă tŭ bŏ. Hoa lê. Ơ, net ơ dưi net. Hê, ƀu ngĭ kâo kơ ih pap ta. Ƀu năk yŏng kơ nao ta dưi. Ƀu plao yŏng kơ ih dŏ ta dưi. Dưi net, dưi net. Kâo pơmĭn tui ih dŏ. Nè, ră nè, jă ngĭ nè. Kâo ih mă yôm păn hĕt. Ô, wĭ yơh ih juă kai jăn.